کرمانجی دوو سێ کە دۆمبەران پێ دەگات دۆمبەران ئیستفادەکی گەلک زۆری هەیە بەرام بەداخەوە هەوسارە لە مانجی 10 و 11 باران نەباری لە منتیقە ئێمە منتیقەی کوردستان بەعام لە عێراقێ بە دۆمبەران نەبوو. ئەو دۆمبەرانی ئێستا کە هەیە هەموو لە ئێرانەوە دێت هەمووی خارجی خۆمان هیچمان نییە بارانمان نەباری هەوسارە لە مانجی 10 و 11 و توش بەنسبەت توی دوو جۆرە تومان هەیە توی ڕەشمان هەیە توی ئەوە توی پێدەنێت توی تورکی. من هاتیمە کوارجی بکڕم کوارکە کوارگەچی جوانە هەر شتێک باوی خۆی ئێستا وەختیتی بەسە پاشی دوو ماش کە لەسەر بچی کە ناخورێ شاخاوێ شەشی جوانە بۆی هاتیمە لە کوارجی بەمەوە بۆ ماڵەوە. Me fer dît ku zarokê me pêtivî piyarîgehekê ne li nav kempê ev ca me daxwaz û hemahengî wek bordê karbarê mirovayetî li parêzgeha Duhokê me digel rêxirawa Caritas Essen kir li Almanya. Ewan jî ev daxwaza me bi cih îna û ev yarîgehe bo zarok ava kirin ev roke jî wekî hûn dibînin roja ya vekirina yarîgehê ye ku dê bite cihê dilxweşiya wan zaroka bi taybetî ev zarokên Em bêjîn derûnê wan ney baş yan evên destê DAIŞ hatîn dihên li nav vê yarîgehê. Rastî me dê misada me bikin û misada me hemî zaroka bikin. Bi rastî em ê ne diyariya de û her sibeh demê xwe de. Ama dur can. Dur canım. Ava dergehê Omêdiyê ye, yê serekî ye, yê bû cihekê geştiyûr ye. Cihêlê Omêdiyê û yê Şêlo Dizê û Dêre Lûkê û Sersinkê qesto vê re dikin. Têne vê re bo xelk me yê tayîn me ço hayî nîskofî hayî kapaçînî ew çi tê tayîn û têne vê re heta poşî vê tirîna xorê dixwin û vedixwin û sehbeta bi xwe dikin û Bele ev cihê nû ke em lê rûniştî taybetmendiyeke gelek mezin heye bo gencê Amêdiyê. Xwestina xelkê Amêdiyê hemiye li vî cihê taybet şevên meha Remezana pîroz piştî terawîha em qesta vî cihî dikeyin û dîsan hel ji bilî vî cihî me havîngeha Sîlavê heye li wê rê jî bernameyeke taybet me li wê rê heye şevanên Remezanê em li wê rê derbas dikeyin. Ey hewar, ey hewar, ey hewar, ey hewar, ey hewar e tu çi tiştî lê caniya te ez yê kuştî. Ey hewar e tu çi tiştî lê caniya te ez yê kuştî. Tu ya bûye sultan yarê paytext dilê min rîniştî. Tu ya bûye sultan yarê paytext dilê min.